tír or hawliadar mar so hig maher go Severus na tíre sna líne agus gribh Severus le a buint leis na hóráin agus gribh Severus le a buint leis an tanga agus de seis de heilig sé sin isteach I mo chrí domsa agus mis se fás agus an chéad órán a dóla mé weig ná buchalónéirne agus víos so raimísne go dún chin agus bei sin an sais tobar bin an chéadúr go riimi sé an réaltacht agus just de leag sé mé le fuineh agus le focail eile nach iad agus tá an rá leis an réaltacht ó hin an ceangail sin atá idir na daine agus an teanga a tháinig ón talamh ón éir ón airige an teanga sin a tháinig os na elementí agus é fós á labhairt mar a labhairtí so vís blian amháin vís le fiochnó breanán ón sna hothouse flowers sin hothouse flowers agus hí as an cearún rua dá seanoncail bheal agus ní dul gur minic a dág sé gorág bheal an chuirán mór a stoilm a garún rua ní minic a rág sé an áit bhí sé sásta bheithin sin bheith sé casa óráins na ghirt a móthairs na cuma cén áit a roise bheith sé casa tamar fád fear breá fachach bhí an agus fachach sé fiocht na freisin ach níl sé seo ach so bhí mé le fiochtna san dóigh sin I Gunamara agus chumar chun deach a bheith going an chéadíthe bhí mar an. Bhí mar duna bhrín sibre cuma óráin. Agus bhí cúpla cailín óg agus bhí siad a féchantaring. Agus bhí mar a féchantar. Agus thosaí mar a caint agus bhí siad a déanamh staidir sconnánaíocht in áras I chain agus thug siad cuireadh teacht agus agla bhíanamh níoníthe sin ach an maidin dar gíon just details agus so an maidin dar gíon chumar go dtí an bungalow in a roisi de fnacht agus bhí aglah anna himúil sever das spraghúil agan leo agus duine go dtír siarm tá annach chuid óráin in méilge agat ach níl mór an bhfuil éon óráin in méilge comtha agat agus dúirt mé níl agus dúirt si cén fá agus dúirt mi sé tá neirid sin óráin íhaine an cén mhá a bheithin se dhéanamh le óráin. Don't be so quick to agree. Cé bhá a bheithin se déine le óráin. Agus dúirt si, well, you know, tá seanna tradiisiúin agus tá tradiisiúin a thosnaíonn níis. Agus bhí chuir sé inspráid ionam agus thomáinna mar rais go dtíon teag mis agus fíochna agus thosa sé siúd a cócaireacht agus thosa mise bhí piano bhí sais uirlis an sinna gom keyboard agus thosaí sa cuma agus chumas an tórán seo agus níor chuimhin cén tainm a bhí ar an gaiilín gotí níor chuimhin na hainimnecha magam ach bhí tá mé denna anna scéala seo ach tá fíorne agus bhí col cethar maithir tréis imeacht ar lína fíorne agus ban rua a bhí ionte agus bhí si buinteach le ban rialta a bhí ionte chomá agus bhí si buinteach le clás a bhí an bhór le naomh bríide agus bhí idir tréis tinne a lasa I gildara atá fósán a lasan inis an tamar fad agus tá tinne bhenathe agus ceapas féin gur sé sin ionintach progressive mar gur sé difriúil, you know, tinne agus gur mará rialta ón dahan mhór take
go Kildara le Queenle agus viidir tógann solas ón sinne seo I Gildara agus an sinne dul arás timppla na crinne ríis le solas. So hí na smintí seo ar fad dul Micheán agus ban rua a bhí I gul cehar má maithir agus inú so hí sa cuioine bhar chunamara go mór agus na rónta agus na scéalta ghabhain le na daoine agus leis na rónta agus Dhear a chahabh bhís just a chahabh focail isteach san rud agus tháinig an tóra seo amachas ach an sin cúpla bliain ó hain fuair amach gur nula ní chuineala a bhíonn sa a gháilt an aimsir ar raidió na Gaeltachta bhí siúd a chur an ceistir agus a dáití gurm agus I Gunamara is tá bíon buinte agus na muintir na chuineala leis na rónta deirtear. So bhuiine méid trí las tuach ná bíon gitar agam nó bíon piano agam ach ní well yeah I don't know tá si tá cord in í annach Waiden ruan aronta de grian agar Talas ar downpull fonta istare an verlig hart Tatinan rivan lasente Tar naisling teach go sil is táráin na féidireacht á galsa go bíneó chúr do bhéal mar bhfuil an melodí darútaí gom tá glíte na dé na níomh is na sí ceol mochri chon dulcete mar tá fís ar sin cherdó sé morí go gred variatan a waidist réir anjali go bheith for riocht na gart hála is go dtéag a waiden ruan arónta a hail de gríthe na bhar tá lasar ar downpull fonta is tá ré an verlig hart tá tinan rivan lasanta tar naislinne teach go saol tar an na féidireacht á gasa go bíneó chúr do bhéal. So struggle going in nation if I take it in all my big ego.